असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्युर्मा अमृतं गमय सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुर्भाग् भवेत्। ॐ इति धूपं समर्पयामि ॐ इति धूपं समर्पयामि ॐ इति धूपं समर्पयामि। ॐ भूमिमात्रये नमो नमः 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 ॐ कलशदेवताभ्यो नमः ॐ कलशदेवताभ्यो नमः ॐ कलशदेवताभ्यो नमः ॐ मंगलिकी सेवी सुन मेरी देवी हाथ जोड़ तेरे द्वार खड़े पान सुपारी नारियल ले देवी तेरे भेंट धरे ले देवी तेरे भेंट धरे ले देवी तेरे भेंट धरे। पूर्ण दुर्गे मात की जय। ओम वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देवं सर्वकार्येषु सर्वदा अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तमेन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। अज्ञानतिमिरन्तस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरुवे नमः। साङ्गमं जङ्गमं व्याप्तं यत्किञ्चित् सचराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। न गुरुरधिकं तत्त्वं न गुरुरधिकं तपः तत्त्वज्ञानप्रदानस्ते तस्मै श्रीगुरुवे नमः। ध्यानमूलं गुरुर्मूर्ति पूजामूलं गुरुपदम् मन्त्रमूलं गुरुर्वाक्यं मोक्षमूलं गुरुर्कृपा। त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देव देव त्वमेव सर्वं मम देव देव त्वमेव सर्वं मम देव देव। हरि ओम।
सिद्ध बुद्ध बोलो गणेश जी भगवान की जय। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। एक दंत दयवंत चार भुजाधारी, माथे पर तिलक स्वयं उसकी सवारी। पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, लड़वन का भोग लगे संत कर सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। बोलो जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। जो तेरा ध्यान करते ज्ञान मिले उसको, छोड़ तुझे और भला जाओ मैं किसको। हे देव कृपा करो कष्ट हरो मेरा, जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। बोलो जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। आंधन को आंख देखो कोढ़ियन को काया, वांझण को पुत्र देकर निर्धन को माया। भव से पार करो नाथ भजन करो तेरा, जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। बोलो जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। जय गणेश देवा तू है मेरी शक्ति, गणपति बापा तू है मेरी शक्ति। जय गणेश देवा तू है मेरी शक्ति, गणपति बापा तू है मेरी शक्ति। आज्ञा चक्र खोल दो गणपति बापा, आज्ञा चक्र खोल दो गणपति बापा। आज्ञा चक्र खोल दो गणपति बापा, आज्ञा चक्र खोल दो गणपति बापा। बोलो जय गणेश देवा जय गणेश देवा, जय गणेश देवा जय गणेश देवा। जय गणेश देवा जय गणेश देवा जय गणेश देवा जय गणेश देवा। सतगुरु बोलो गणेश जी भगवान की जय। ओम महामंत्र। हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे। हरे राम
हरे कृष्णा बोल रामचंद्र भगवान की जय। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। हो जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। हो जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। हो जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। मन में दीप जलावे हो, मन में दीप जलावे। मन में दीप जलावे हो, मन में दीप जलावे। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। हो जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। ओ जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। दिल में दीप जलावे हो, दिल में दीप जलावे। दिल में दीप जलावे हो, दिल में दीप जलावे। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। हो जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। ओ जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। हो जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। ओ जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। ओ जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। हो जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। ओ जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। हो जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। बोल नवे दुर्गे मात की जय। तुम विनती सुनो सबकी, कल्याण करो जग का। तुम विनती सुनो सबकी, कल्याण करो जग का। सदराह दिखा करके उद्धार करो दुर्गा, उद्धार करो दुर्गा। तुम विनती सुनो सबकी, कल्याण करो जग का। सदराह दिखा करके उद्धार करो दुर्गा, उद्धार करो दुर्गा।
दर्शन हो माँ तेरे, सबकी अभिलाषा है, मन में रहो तुम सबके, तुमसे यही आशा है। दर्शन हो माँ तेरे, सबकी अभिलाषा है, मन में रहो तुम सबके, तुमसे यही आशा है। क्या मेरा क्या उसका, ये अपना पराया क्या, सद ज्योति जला करके रोशन करो जग सारा, रोशन करो जग सारा। तुम विनती सुनो सबकी, कल्याण करो जग का, सदरा दिखा करके उद्धार करो दुर्गा, उद्धार करो दुर्गा। संसार तो माया है, कभी धूप कभी छाया है, एक दिन उसे जाना है, जो भी यह आया है। संसार तो माया है, कभी धूप कभी छाया है, एक दिन उसे जाना है, जो भी यह आया है। क्या रंग है जीवन का, क्या रूप है मानव का, तुम ज्ञान बढ़ा करके उपकार करो दुर्गा, उपकार करो दुर्गा। तुम विनती सुनो सबकी, कल्याण करो जग का, सदा दिखा करके उद्धार करो दुर्गा, उद्धार करो दुर्गा, उपकार करो दुर्गा। बोलो नवे दुर्गे मात की जय। Everyone. नमस्तुते नमस्तुते जय जगदम्बा नमस्तुते। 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 नमस्तुते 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 काली मैया नमस्तुते। नमस्तुते नमस्तुते काली मैया नमस्तुते। काली मैया नमस्तुते, काली मैया नमस्तुते। बोलो काली मैया नमस्तुते, काली मैया नमस्तुते। नमस्तुते नमस्तुते दुर्गा मैया नमस्तुते। नमस्तुते नमस्तुते दुर्गा मैया नमस्तुते। दुर्गा मैया नमस्तुते, दुर्गा मैया नमस्तुते। दुर्गा मैया
नमस्तुते नमस्तुते लक्ष्मी मैया नमस्तुते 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 लक्ष्मी मैया नमस्तुते लक्ष्मी मैया नमस्तुते लक्ष्मी मैया नमस्तुते बोलो लक्ष्मी मैया नमस्तुते लक्ष्मी मैया नमस्तुते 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 सरस्वती मैया नमस्तुते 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 सरस्वती मैया नमस्तुते सरस्वती मैया नमस्तुते सरस्वती मैया नमस्तुते बोलो सरस्वती मैया नमस्तुते सरस्वती मैया नमस्तुते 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 गंगा मैया नमस्तुते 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 गंगा मैया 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 नमस्तुते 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 मेरी मैया नमस्तुते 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 मेरी मैया नमस्तुते मेरी मैया नमस्तुते मेरी मैया नमस्तुते बोलो मेरी मैया नमस्तुते मेरी मैया नमस्तुते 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 मैया नमस्तुते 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 मैया नमस्तुते नमस्तुते मैया नमस्तुते नमस्तुते मैया नमस्तुते बोलो नवे दुर्गे मात की जय ओ महाकाली ओ महालक्ष्मी ओ महासरस्वती नमो नमः ॐ महाकाली ॐ महालक्ष्मी ॐ महासरस्वती नमो नमः ओ महाकाली ओ महालक्ष्मी ओ महादेवी नमो नमः ॐ महाकाली ॐ महालक्ष्मी ॐ महादेवी नमो नमः ओ महाकाली ओ महालक्ष्मी ओ महापार्वती नमो नमः ॐ महाकाली ॐ महालक्ष्मी ॐ महापार्वती नमो नमः ओ महाकाली ओ महालक्ष्मी ओ महागौरी नमो नमः ॐ महाकाली ॐ महालक्ष्मी ॐ महागौरी नमो नमः ॐ महाकाली ॐ महालक्ष्मी ॐ महादुर्गे नमो नमः ॐ महाकाली ॐ महालक्ष्मी ॐ महादुर्गे नमो नमः ॐ महादुर्गे नमो नमः ॐ महादुर्गे नमो नमः बोल नवे दुर्गे मात की जय अमृतोपस्तरणमसि स्वाहा अमृतापिधानमसि स्वाहा
Om Satyam Yashah Shirmai Shishatam Swaha. Rinse your palms, left palms thereafter. Om Vangmasyastu Nasorme Pranastu Akshanorme Chaksharastu Dharnyorme Shrotramastu Bahorme Varamastu Uruvorma Vajastu Arishtanyangani Tanustanvame Sahasantu Hari Om Tat Sat Hari Om Tat Sat Hari Om Tat Sat. Place the camphor into the pund and light. Om Bhurvasvaha Om Bhurvasvadhyariva Bhuna Prithviva Varimna Tasyasya Prithvi Devayajani Prishtaya Kimmana Dhamana Dhyaya Dadhe. This you would. Om Dudhiswagme Pratijagrehi Tvamishta Purte Samsujeta Mayancha Asmin Sadaste Ajatarasmin Vishwadeva Yajyamanasya Sidata. 4 sticks into the ghee, one at a time. Om Shri Ganeshaya Namaha. Om Aim Atmatattvam Shodhayami Namah Swaha. Om Hrim Vidyatattvam Shodhayami Namah Swaha. Om Klim Shivatattvam Shodhayami Namah Swaha. Om Aim Hrim Klim Sarvatattvam Shodhayami Namah Swaha. Key of wind. Om Ring Ring Vang Vang Aim Vrit Sanjeevani Vritte Mrit Muthapayo Thapye Ring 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 Vang Swaha. Om Ring Ring Vang Vang Aim Vrit Sanjeevani Vritte Mrit Muthapayo Thapye Ring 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 Vang Swaha. Om Ring Ring Vang Vang Aim Vrit Sanjeevani Vritte Mrit Muthapayo Thapye Ring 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 Vang Swaha. Om Ring Ring Vang Vang Aim Vrit Sanjeevani Vritte Mritmu Tapayo Tape Ring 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 Vang Swaha. Om Ring Ring Vang Vang Aim Vrit Sanjeevani Vritte Mritmu Tapayo Tape Ring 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 Vang Swaha. Om Ring Ring Vang Vang Aim Vrit Sanjeevani Vritte Mritmu Tapayo Tape Ring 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 Vang Swaha. Om Ring Ring Vang Vang Aim Vrit Sanjeevani Vritte Mritmu Tapayo Tape Ring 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 Vang Swaha. Om Shri Durga Arpanamastu. Here begins chapter 1, the battle between Madhu and Ketaf. In our everyday lives, Madhu and Ketaf is representative of our ignorance and our arrogance. We pray today to the Divine Mother to give us the strength to eradicate this. The only way we can is to gain knowledge. And as we gain knowledge, the ignorance will leave. And as the ignorance leaves, you will then realize how weak arrogance actually makes all of us. Hari Om Vichitraya Vidmahe Tat Pradhanaya Dhimahi Tanna Shakti Prachodayat. Om Aim Shrim Namaha. Om Aim Hrim Namaha. Om Aim Shrim Namaha. Om Aim Shrim Namaha. Om Aim Hrim Namaha. Om Aim Ram Namaha. Om Aim Hrim Namaha. Om Aim Som Namaha. Om Aim Prem Namaha. Om Aim Rim Namaha. Om Aim Hrim Namaha. Om Aim Lim Namaha. Om Aim Srim Namaha. Om Aim Pram Namaha. Om Aim Slim Namaha. Om Aim Prim Namaha. Om Aim Cham Namaha. Om Aim Hem Namaha. Om Aim Prim Namaha. Om Aim Vem Namaha. Om Aim Rom Namaha.
Om Em Yum Namah. Om Em Jum Namah. Om Em Ham Namah. Om Em Sham Namah. Om Em Rom Namah. Om Em Yam Namah. Om Em Vim Namah. Om Em Vem Namah. Om Em Chem Namah. Om Em Hrim Namah. Om Em Kram Namah. Om Em Sam Namah. Om Em Kam Namah. Om Em Shrim Namah. Om Em Krom Namah. Om Em Sram Namah. Om Em Jem Namah. Om Em Rom Namah. Om Em Ram Namah. Om Em Drum Namah. Om Em Ham Namah. Om Em Drum Namah. Om Em Sham Namah. Om Em Rim Namah. Om Em Shrom Namah. Om Em Jum Namah. Om Em Hum Namah. Om Em Shrum Namah. Om Em Prim Namah. Om Em Ram Namah. Om Em Vam Namah. Om Em Rim Namah. Om Em Blum Namah. Om Em Strom Namah. Om Em Lam Namah. Om Em Lum Namah. Om Em Sam Namah. Om Em Rom Namah. Om Em Som Namah. Om Em Krum Namah. Om Em Shom Namah. Om Em Shrom Namah. Om Em Vam Namah. Om Em Trom Namah. Om Em Krom Namah. Om Em Krum Namah. Om Em Klim Namah. Om Em Shim Namah. Om Em Blum Namah. Om Em Tham Namah. Om Em Trim Namah. Om Em Slam Namah. Om Em Slum Namah. Om Em Prem Namah. Om Em Shram Namah. Om Em Pram Namah. Om Em Jim Namah. Om Em Lum Namah. Om Em Slum Namah. Om Em Nom Namah. Om Em Srim Namah. Om Em Krum Namah. Om Em Srum Namah. Om Em Ram Namah. Om Em Om Namah. Om Em Om Namah. Om Em Shrom Namah. Om Em Rim Namah. Om Em Rum Namah. Om Em Klim Namah. Om Em Dum Namah. Om Em Rim Namah. Om Em Gum Namah. Om Em Lam Namah. Om Em Ram Namah. Om Em Gam Namah. Om Em Em Namah. Om Em Shrom Namah. Om Em Jum Namah. Om Em Dem Namah. Om Em Shrom Namah. Om Em Sham Namah. Om Em Klim Namah Swaha. Om Shri Durga Arpanamastu. Madhyam Charitram. Om Asya Shri Madhyam Charitrasya Vishnu Rishi Mahalakshmi Devata Manushtiki Chandra Shakumbri Shakti Durga Bijam Vayu Sattvam Yajurveda Swarupam Shri Mahalakshmi Pritarthe Madhyam Charitre Jape Viniyogaha. Chapter 2, Armies of Mahishasur. The various vices that feed our egos. Introspective look is required because ego is a thing. The more somebody else tries to correct you, the more angry you become, the more difficult it is for you to let go. Self-improvement lies in these two chapters because it is at this point the ignorance is gone, the arrogance is gone, and you start looking internally, you will know what feeds your ego and bring that into control. Om Vichitraya Vidmahi Tatpradhanaya Dhimahi Tanna Shakti Prachodayat. Om Em Shrom Namah. Om Em Shim Namah. Om Em Sum Namah. Om Em Hom Namah. Om Em Hrim Namah. Om Em Ham Namah. Om Em Krim Namah. Om Em Cham Namah.
Om Em Bum Namaha, Om Em Dam Namaha, Om Em Yem Namaha, Om Em Vim Namaha, Om Em Chem Namaha, Om Em Im Namaha, Om Em Som Namaha, Om Em Ram Namaha, Om Em Trom Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Vam Namaha, Om Em Ram Namaha, Om Em Krim Namaha, Om Em Som Namaha, Om Em Yam Namaha, Om Em Em Namaha, Om Em Mum Namaha, Om Em Sat Namaha, Om Em Ham Namaha, Om Em Sam Namaha, Om Em Som Namaha, Om Em Sham Namaha, Om Em Ham Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Lim Namaha, Om Em Yum Namaha, Om Em Trom Namaha, Om Em Srim Namaha, Om Em Am Namaha, Om Em Prem Namaha, Om Em Sham Namaha, Om Em Ham Namaha, Om Em Sum Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Gum Namaha, Om Em Rum Namaha, Om Em Rum Namaha, Om Em Hem Namaha, Om Em Ham Namaha, Om Em Krum Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Hrim Namaha, Om Em Sham Namaha, Om Em Drom Namaha, Om Em Prom Namaha, Om Em Som Namaha, Om Em Kram Namaha, Om Em Saum Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Shrim Namaha, Om Em Gaim Namaha, Om Em Krum Namaha, Om Em Trim Namaha, Om Em Sim Namaha, Om Em Sim Namaha, Om Em Prom Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Sham Namaha, Om Em Shrim Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Nom Namah Swaha. Om Shri Durga Arpanastu. Mahishasur Mardani, Chapter 3, the slaying of Mahishasur. Om Hijitraya Vidmahe Tattvadanaaya Dhimahi Tanna Shakti Prachodayat. Om Em Shrom Namaha, Om Em Klim Namaha, Om Em Sam Namaha, Om Em Trom Namaha, Om Em Prum Namaha, Om Em Glom Namaha, Om Em Krom Namaha, Om Em Vrim Namaha, Om Em Slim Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Hom Namaha, Om Em Sham Namaha, Om Em Hrim Namaha, Om Em Krum Namaha, Om Em Krim Namaha, Om Em Yam Namaha, Om Em Dum Namaha, Om Em Drum Namaha, Om Em Cham Namaha, Om Em Hrim Namaha, Om Em Krum Namaha, Om Em Shrim Namaha, Om Em Vam Namaha, Om Em Shrom Namaha, Om Em Glum Namaha, Om Em Hrim Namaha, Om Em Prem Namaha, Om Em Hum Namaha, Om Em Lom Namaha, Om Em Dem Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Am Namaha, Om Em Pram Namaha, Om Em Prim Namaha, Om Em Dam Namaha, Om Em Prim Namaha, Om Em Hrim Namaha, Om Em Gum Namaha, Om Em Shrom Namaha, Om Em Sam Namaha, Om Em Shrim Namaha, Om Em Jum Namaha, Om Em Ham Namaha, Om Em Sam Namaha Swaha. Om Shri Durga Arpanamastu. Chapter 4 is praised by Indra Bhagwan upon the Divine Mother after the battle of Mahishasur. And here we find Mother's response. And she says that she had only managed to fight this battle with the strength of Brahma, Vishnu, and Mahesh. She says, without your strength, I would have been unable to even enter into this battle. And we learn a great lesson. The lesson we learn is that whatever we do as well, whatever we do, it is only upon Paramatma's grace that we are able to do this. So, going back to the chapters before, the ignorance will make you think that you are pure. Let us get rid of that. Because then you start becoming arrogant. Then you feel it is your effort, not realizing or accepting that it ultimately is to Paramatma's grace that we are able to put this effort in. And finally, allow the humility to grow in that whatever we do is done by Paramatma's grace. And all of this lies in
a very short chapter 4. Can you imagine the Divine Mother saying that she is nothing, yet we want credit for the little things that we do on a daily basis? Om Vichitraye Vidmahe Tatpradanaye Dhimahi Tanna Shakti Prachodayat. Om Em Shrom Namaha, Om Em Som Namaha, Om Em Dim Namaha, Om Em Prem Namaha, Om Em Yam Namaha, Om Em Rum Namaha, Om Em Bham Namaha, Om Em Sum Namaha, Om Em Shram Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Dum Namaha, Om Em Jum Namaha, Om Em Dhum Namaha, Om Em Trem Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Shim Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Ham Namaha, Om Em Rum Namaha, Om Em Klum Namaha, Om Em Kram Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Prem Namaha, Om Em Krim Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Prem Namaha, Om Em Shrom Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Prim Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Krom Namaha, Om Em Lom Namaha, Om Em Kim Namaha, Om Em Yum Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Hum Namaha, Om Em Shrom Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Am Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Prim Namaha Swaha, Om Shri Durga Arpanamastu. The one thought that came to mind as we were chanting these mantras, you know how often we say, if it was not for me, this would not happen. If it was not for me, that would not have been achieved. And this chapter here makes us realize that if it was not for you, and if it needed to happen, Paramatma 100% will bring somebody to make sure that it was done. So, again, a reminder that if it was not for you, it would not happen. But also remember, if it needed to happen, it will happen either which way through the grace of Paramatma. Om Asya Shri Uttar Charitrasya Rudra Rishi Mahasaraswati Devata Anushtabachandra Bhima Shakti Brahmari Bijam Surya Sattvam Samvedasvarupam Shri Mahasaraswati Prityate Uttar Charitre Jape Viniyogaha. Chapter 5, we learn Mamta, compassion. Mother is entering into battle now, but before she does this, she speaks to the messengers of the Asura, explaining to them what is right, what is not, how it should be done, showing us the time and the compassion that Mother takes, not just to go into destruction mode. The same with us, you will find that the universe will nudge you. Various means. You'll be nudged in a direction. And unfortunately, when you don't take heed of what is being nudged to you, you have to have a hard fall. The hard fall is the great lesson. But if you took heed on small nudges, you have learned your lessons without having to go through all of the pain. Om Vichitraye Vidmahe Tatpradanaye Dhimahi Tanna Shakti Prachodayat. Om Em Shrom Namaha, Om Em Prim Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Hrim Namaha, Om Em Rim Namaha, Om Em Trom Namaha, Om Em Krim Namaha, Om Em Lom Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Shrim Namaha, Om Em Hum Namaha, Om Em Klim Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Srim Namaha, Om Em Lim Namaha, Om Em Klum Namaha, Om Em Som Namaha, Om Em Srim Namaha, Om Em Klom Namaha, Om Em Rim Namaha, Om Em Sop Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Drom Namaha, Om Em Sam Namaha, Om Em Shrim Namaha, Om Em Glom Namaha,
Om Em Sam Namaha, Om Em Trom Namaha, Om Em Slum Namaha, Om Em Prom Namaha, Om Em Shrim Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Klum Namaha, Om Em Sham Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Strom Namaha, Om Em Lim Namaha, Om Em Lim Namaha, Om Em Sam Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Strom Namaha, Om Em Shum Namaha, Om Em Jum Namaha, Om Em Shrim Namaha, Om Em Skim Namaha, Om Em Kam Namaha, Om Em Shum Namaha, Om Em Ham Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Strom Namaha, Om Em Drom Namaha, Om Em Klum Namaha, Om Em Gam Namaha, Om Em Sam Namaha, Om Em Stram Namaha, Om Em Prim Namaha, Om Em Slam Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Prem Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Sim Namaha, Om Em Ram Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Hum Namaha, Om Em Nam Namaha, Om Em Stram Namaha, Om Em Vam Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Klim Namaha, Om Em Sham Namaha, Om Em Lam Namaha, Om Em Hem Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Hom Namaha, Om Em Im Namaha, Om Em Kim Namaha, Om Em Kim Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Shim Namaha, Om Em Namaha, Om Em Shom Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Rum Namaha, Om Em Srim Namaha, Om Em Am Namaha, Om Em Krum Namaha, Om Em Krum Namaha, Om Em Dhum Namaha, Om Em Jam Namaha, Om Em Lom Namaha, Om Em Prom Namaha, Om Em Prom Namaha, Om Em Kim Namaha, Om Em Klom Namaha, Om Em Shklim Namaha, Om Em Ram Namaha, Om Em Sem Namaha, Om Em Som Namaha, Om Em Shrom Namaha, Om Em Shim Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Skrim Namaha, Om Em Strom Namaha, Om Em Rum Namaha, Om Em Shklim Namaha, Om Em Brim Namaha, Om Em Sim Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Lam Namaha, Om Em Shrom Namaha, Om Em Sehem Namaha, Om Em Him Namaha, Om Em Shrim Namaha, Om Em Prem Namaha, Om Em Rum Namaha, Om Em Shum Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Kam Namaha, Om Em Prem Namaha, Om Em Shim Namaha, Om Em Sam Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Namaha, Om Em Sim Namaha, Swaha, Om Shri Durga Arpanastu. Chapter 6, Tumbralocha. Om Hindrai Vidmahe Tatpradanaye Dhimahi Tanna Shakti Prachodayat. Om Em Shrom Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Trom Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Prom Namaha, Om Em Shrom Namaha, Om Em Trim Namaha, Om Em Klim Namaha, Om Em Prim Namaha, Om Em Bhim Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Rim Namaha, Om Em Rum Namaha, Om Em Shim Namaha, Om Em Pram Namaha, Om Em Hum Namaha, Om Em Sham Namaha, Om Em Shklim Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Sok Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Krum Namaha, Om Em Som Namaha Swaha, Om Shri Durga Arpanastu. Chapter 7, Chand and Mun. Om Vijitraya Vidmahe Tatpradanaye Dhimahi Tanna Shakti Prachodayat. Om Em Shrom Namaha, Om Em Kum Namaha, Om Em Lim Namaha, Om Em Ram Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Trom Namaha, Om Em Rom Namaha, Om Em Om Namaha, Om Em Sum Namaha, Om Em Klum Namaha, Om Em Prem Namaha, Om Em Dev Namaha, Om Em Lum Namaha, Om Em Sim Namaha, Om Em Plum Namaha, Om Em Sham Namaha,
Slum Namaha, Om Klim Namaha, Om Prem Namaha, Om Am Namaha, Om Namaha, Om Brim Namaha, Om Sham Namaha, Om Sum Namaha, Om Shrom Namaha, Om Prim Namaha, Om Brim Namaha Swaha, Om Shri Durga Arpanastu. Chapter 8 Raktavi. Om Vichitraya Vidmahe Tatpradhanaya Dhimahi Tanna Shakti Prachodayat. Om Shom Namaha, Om Rim Namaha, Om Prum Namaha, Om Namaha, Om Prum Namaha, Om Im Namaha, Om Namaha, Om Rim Namaha, Om Pram Namaha, Om Lum Namaha, Om Nom Namaha, Om Pum Namaha, Om Pram Namaha, Om Glom Namaha, Om Som Namaha, Om Krim Namaha, Om Som Namaha, Om Sohom Namaha, Om Shrim Namaha, Om Shrim Namaha, Om Klim Namaha, Om Sim Namaha, Om Rom Namaha, Om Vim Namaha, Om Lom Namaha, Om Blim Namaha, Om Strom Namaha, Om Brum Namaha, Om Sklim Namaha, Om Shum Namaha, Om Lim Namaha, Om Shim Namaha, Om Klim Namaha, Om Prum Namaha, Om Glom Namaha, Om Brum Namaha, Om Glum Namaha, Om Klim Namaha, Om Rum Namaha, Om Ham Namaha, Om Slum Namaha, Om Namaha, Om Lom Namaha, Om Shrim Namaha, Om Yam Namaha, Om Klim Namaha, Om Him Namaha, Om Glom Namaha, Om Prum Namaha, Om Pram Namaha, Om Klim Namaha, Om Klim Namaha, Om Namaha, Om Shrom Namaha, Om Him Namaha, Om Lom Namaha, Om Prem Namaha, Om Brahm Namaha, Om Som Namaha, Om Shrim Namaha, Om Sum Namaha, Om Brom Namaha, Om Stram Namaha, Om Shlim Namaha, Om Shrim Namaha Swaha. Om Shri Durga Arpanastu. Chapter 9 The Slaying of Nishum. Om Vichitraya Vidmahe Tatpradhanaya Dhimahi Tanna Shakti Prachodayat. Om Rom Namaha, Om Klim Namaha, Om Lom Namaha, Om Shrom Namaha, Om Gim Namaha, Om Rom Namaha, Om Som Namaha, Om Im Namaha, Om Brum Namaha, Om Sham Namaha, Om Lum Namaha, Om Namaha, Om Shim Namaha, Om Pram Namaha, Om Prum Namaha, Om Klim Namaha, Om Brum Namaha, Om Ham Namaha, Om Klim Namaha, Om Lim Namaha, Om Glom Namaha, Om Som Namaha, Om Klim Namaha, Om Rom Namaha, Om Stram Namaha, Om Som Namaha, Om Lum Namaha, Om Slim Namaha, Om Shrim Namaha, Om Sum Namaha, Om Shem Namaha, Om Vim Namaha, Om Shum Namaha, Om Slum Namaha, Om Krum Namaha, Om Pram Namaha, Om Sklim Namaha, Om Brum Namaha, Om Rum Namaha, Om Pram Namaha, Om Prum Namaha Swaha. Om Shri Durga Arpanastu. The final battle that Mother fought was that of Shum. Om Vichitraya
धीमहि तन्नः शक्ति प्रचोदयात्। ॐ ऐं श्रों नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं ह्रूं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं ह्रूं नमः, ॐ ऐं ह्रां नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं ह्रौं नमः, ॐ ऐं श्रौं नमः, ॐ ऐं धुं नमः, ॐ ऐं हं नमः, ॐ ऐं द्रौं नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं क्रौं नमः, ॐ ऐं द्रुं नमः, ॐ ऐं क्रीं नमः, ॐ ऐं ह्रां नमः, ॐ ऐं जुं नमः, ॐ ऐं सौं नमः, ॐ ऐं श्लौं नमः, ॐ ऐं प्रें नमः, ॐ ऐं वां नमः, ॐ ऐं प्रीं नमः, ॐ ऐं प्रां नमः, ॐ ऐं क्रीं नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं प्रां नमः, ॐ ऐं सः नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः स्वाहा। ॐ श्री दुर्गार्पणमस्तु। The hymn to Narayani. ॐ बीजत्राय विद्महे तत्प्रदानाय धीमहि तन्नः शक्ति प्रचोदयात्। ॐ ऐं श्रौं नमः, ॐ ऐं क्रूं नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं प्रें नमः, ॐ ऐं सौं नमः, ॐ ऐं सौं नमः, ॐ ऐं श्रुं नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं स्कीं नमः, ॐ ऐं क्रीं नमः, ॐ ऐं गौं नमः, ॐ ऐं श्रां नमः, ॐ ऐं सौं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं स्तुं नमः, ॐ ऐं ॐ नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं क्रौं नमः, ॐ ऐं क्रूं नमः, ॐ ऐं ह्रां नमः, ॐ ऐं लुं नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं श्रुं नमः, ॐ ऐं ईं नमः, ॐ ऐं जुं नमः, ॐ ऐं त्रें नमः, ॐ ऐं द्रुं नमः, ॐ ऐं ॐ नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं सुं नमः, ॐ ऐं ॐ नमः, ॐ ऐं श्रुं नमः, ॐ ऐं ह्रूं नमः, ॐ ऐं ह्रूं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं लां नमः, ॐ ऐं सौं नमः, ॐ ऐं सें नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं हीं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं स्त्रां नमः, ॐ ऐं प्रां नमः, ॐ ऐं लीं नमः, ॐ ऐं स्त्रौं नमः, ॐ ऐं ख्यां नमः, ॐ ऐं स्तुं नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं प्रीं नमः, ॐ ऐं क्रौं नमः, ॐ ऐं श्रां नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः स्वाहा। ॐ श्री दुर्गार्पणमस्तु। Chapter 12, the Unity of Miracles. ॐ बीजत्राय विद्महे तत्प्रदानाय धीमहि तन्नः शक्ति प्रचोदयात्। ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं ॐ नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं क्रौं नमः, ॐ ऐं क्रौं नमः, ॐ ऐं प्रां नमः, ॐ ऐं स्त्रुं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं प्रें नमः, ॐ ऐं हां नमः, ॐ ऐं सः नमः, ॐ ऐं चें नमः, ॐ ऐं सुं नमः, ॐ ऐं क्रीं नमः, ॐ ऐं लुं नमः, ॐ ऐं आं नमः, ॐ ऐं ॐ नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं क्रीं नमः, ॐ ऐं द्रां नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं श्लुं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं ॐ नमः, ॐ ऐं ह्रौं नमः, ॐ ऐं श्रौं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं प्रें नमः, ॐ ऐं द्रुं नमः, ॐ ऐं क्लुं नमः, ॐ ऐं ॐ नमः, ॐ ऐं सुं नमः, ॐ ऐं चें नमः, ॐ ऐं ह्रौं नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं क्षां नमः स्वाहा। ॐ श्री दुर्गार्पणमस्तु। Final chapter, the restoring of the wounds. Om Bhijitaye Vidmahe Tatpradanaye Dhimahi Tannah Shakti Prachodayat. Om Em Shrom Namah, Om Em Rim Namah, Om Em Om Namah,
ऐं सौं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं लूं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं लीं नमः, ॐ ऐं श्रौं नमः, ॐ ऐं ह्रौं नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः, ॐ ऐं क्रों नमः, ॐ ऐं ॐ नमः, ॐ ऐं सुं नमः, ॐ ऐं क्लीं नमः, ॐ ऐं श्रीं नमः, ॐ ऐं नौं नमः, ॐ ऐं हं नमः, ॐ ऐं ॐ नमः, ॐ ऐं ह्रीं नमः स्वाहा। ॐ श्री दुर्गार्पणमस्तु। Last 9 openings. All together let us chant. Om Aim Hrim Klim Chamundai Vichay Namaha Swaha. Om Aim Hrim Klim Chamundai Vichay Namaha Swaha. Om Aim Hrim Klim Chamundai Vichay Namaha Swaha. ओम जयंती काली मंगल काली भद्र काली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वदा नमस्तुते ओम स्वाहा। ओम जयंती काली मंगल काली भद्र काली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वदा नमस्तुते ओम स्वाहा। ओम जयंती काली मंगल काली भद्र काली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सुदाय नमस्तुते ओम स्वाहा। ओम जयंती काली मंगल काली भद्र काली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा सुदाय नमस्तुते ओम स्वाहा। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते ओम स्वाहा। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते ओम स्वाहा। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते ओम स्वाहा। ओम सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ओम सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ओम सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ओम वसो पवित्रं वसी शस्त्रधारं वसो पवित्रं वसी शस्त्रधारं देवस्वं सरिता पुनातु वसो पवित्रेण शस्त्रधारेण सुत्वः कामदुःखः। काली दुर्गे नमो नमः। काली दुर्गे नमो नमः। काली दुर्गे नमो नमः। काली दुर्गे नमो नमः। जय मां काली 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 नमो नमः। काली दुर्गे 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 नमो नमः।
सच्चा जोता वाली माता तेरी सदा ही जय। ऊंचे पहाड़ वाली माता तेरी सदा ही जय। जय जय धूम धूम धूमावती माँ, जय जय धूम धूम धूमावती माँ। जय जय धूम धूम धूमावती माँ, जय जय धूम धूम धूमावती माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ धूमावती माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ धूमावती माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ अम्बे माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ जय जय माँ अम्बे माँ। जय जय धूम धूम धूमावती माँ, जय जय धूम धूम धूमावती माँ। जय जय धूम धूम धूमावती माँ, जय जय धूम धूम धूमावती माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ तारा रानी माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ तारा रानी माँ। जागो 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 माँ, जागो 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 माँ। जागो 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 माँ, जागो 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 माँ। जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ धूमावती माँ। जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ धूमावती माँ। जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ अम्बे माँ। जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ अम्बे माँ। जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ दुर्गे माँ। जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ जागो माँ दुर्गे माँ। जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ तारा रानी माँ। जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ, जागो माँ जागो माँ तारा रानी माँ। जय जय धूम धूम धूमावती माँ, जय जय धूम धूम धूमावती माँ। जय जय धूम धूम धूमावती माँ, जय जय धूम धूम धूमावती माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ, जय जय माँ। ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते। ओम या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु शान्तिरूपेण संस्थिता नमस्तस्यै
नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः जय जय मां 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 बोलो नवे दुर्गे मात की जय 55 पूजनीय प्रभु हमारे भाव उज्ज्वल कीजिए छोड़ देवे छल कपट को मानसिक बल दीजिए वेद की बोले रिचाए सत्य को धारण करे हर्ष में हो मग्न सारे शोक सागर से तरे अश्वमेधान कर चाहे यज्ञ पर उपकार को धर्म मर्यादा चला कर लाभ दे संसार को नित्य श्रद्धा भक्ति से यज्ञादि हम करते रहे रोग पीड़ित विश्व के संताप सब हरते रहे भावना मिट जाए मन से पाप अत्याचार की कामना ये पूर्ण होए यज्ञ से नर नारी की लाभकारी हो हवन हर प्राणधारी के लिए वायु जल सर्वत्र हो शुभ गंध को धारण किए स्वर्ग भाव मिटे हमारा प्रेम पट विस्तार हो इदन मम का सार्थक प्रत्येक में व्यवहार हो प्रेम रस में तृप्त होकर वंदना हम कर रहे नाथ करुणा रूप करुणा आपकी सब पर रहे पूजनीय प्रभु हमारे भाव उज्ज्वल कीजिए छोड़ देवे चल कपट को मानसिक बल दीजिए प्रभु मानसिक बल दीजिए प्रभु मानसिक बल दीजिए पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ॐ शान्ति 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 ॐ सर्वरिष्टा सुख शान्तिर्भवतु ॐ नमस्ते जय परमपिता परमात्मा को ओम नमस्ते जय सूर्य भगवान को ओम नमस्ते जय चंद्रमा को ओम नमस्ते जय सारे देवी देवताओं को ओम नमस्ते जय सारे पितृदेव को ओम नमस्ते जय माता धरती को ओम नमस्ते।